Fógairt súntasach agus cúis mhuar brod de bhaintear bhéile an gcairig agus gcuiltead fúscríanamh agus an conir sínathe leis an Tuairín Dubh a chur i láthair ar sláite an Everyman ar rád bhí cartáin I gcathair Chorcaí. So tá riméid ar an áir gúil míad a dul Tuairín Everyman an san ard chathair na mún gorcaig díorhamid agus is scialúntacha de sráid bhaile có beag leis agus cumann léirthe bhí an gcairig go bhfuil an drama dul isteach go Corcaig agus go mbeidh deis ag lochféach na bhd níos leithéine tacht ar geol drama. Ceap míad gúil sé ar ard caighdeán an caighdeán is iad de béidir le ceol agus script nó cumtha agus eistóirí den scothagaing agus tá míad súil go mór leis. Sa cheol drama nuasa le Alan Kiley, Kevin Connolly agus Sean O'Goodinine tugtar rarc faoi le ar gúnmharú Christóirí Luasa dochtúir faoi luint a tháthaithe os na Sasnaig. Ba séalach mac sibhne tréis bheith ceapathe ina ordmhéire ar Chorcaig agus tagan ó Luasa go béalach an gcairig áit go dog an muintear na háite term an ggó I bhilach os na Sasnaig. Tá talan is cumas eistóirí ceoltóirí is scríbhnóirí bhéalach an gcairig sa léir sa cheol drámasa ón giad rarc. Just when it's antenna as an cólúidir bhí ag daoine mór himpeall agus bhí daoine ní sinne daoine níos óige ag tacla chéile agus bhí an sim céine gach éige caint ag déan ag an scéal sinna insint. Ní raibh éon taithí go rastúir trúise tá séí ag 70 míle sona agus bhí sa freistal ar an idirblin ar tuisgreibh an idirblin an bhíon deis sin gom bheith níos sáta instant drama. Big an Tuairín Dubh ar státe an Everyman ar déirdaoin an dóú go deire fór ach má háitiicéadaí ag tastáilgút ní foláirdaití do cnach go tapig ar everyman.com a thosaigh beagnach díalta amach hena hénig. Mar nó fearsaí Nuacht TG4 I mbealach an gcairig.